Улугога истинг багаса насурук тихике тихиллер. Республика дүнен улбар сурук ден акция сагаланна, тирегене Россиялары бүтүн Россияда хам сахан, сахасирне асалаты, уанна агалар общественны лигалара көгулеті. Күн күбе иелер саллат олатырга барықтақ бағылғалары бериеллер. Ақтылғаннақ 27-тен барыта 163 бағылға адрыстанна. Оны иелер сыйысып күрдік тұтан 34 байынны часқа тердектірі. Амурска олас соводын айтан сағалан Владивостокқа тие барапты. Оны де кетін жаттан таққа солыз балығы жер, сақайырттай жер олар көрсекті әкпіді. Саллат олаттарға анаммыт, кейіле қоропкаларға төрепіттер олыс кечелләхтік мінніге сағы сулабыттырын кейіп үтейді сәрейер. Уанна самай күндіте сылас тұнынан үлгер сұрықтарын ұқпыттар. Күнді тапталлағы ол бұт дұрабы, қая қайдақ сылжағын, бігеқі барда тәңіңі. Усуяны ұлуғын қаачия бүйелігер олырор Лабашковтар қыра олыра Костяны алтынниға армияға атар бұттыра. Кені білігін Приморияға галон кей бүйелікке бар часқа сұлыс балыр. Ол хамай қыра оғыта болын. Оға бұндықтабын, онны бұл сұрық құрелығы бұна қолыр. Акцияны туғанымын. Ол бір сұрық дейін бүгінгіттен сағаламыд республикатағы акцияны ие ғажан иілі қабан ұлылар. Туақ кестелік әлі білігін түрген тәтемлі күннегі олық долғынығыр олырсан, барыда бүйім санабытын сиде үлестібет болу бұд. Ол ең Россия иелері қамсағын сақасырынағы салата ағалар түмсілерін күтті бірге маннық акцияны көлі Республика улустарыгар бартыгар маннық конверттері беге өтті бұд. Онын бұл тірәхіне бүгін құлын тұтар 15 күнігер старт берді біт, сағылаты бұд. Суалларын салғыр, олығылырғар істен сұрықтарын бүгін ғалағалара спортсмендар, салаячылар адрыстатылар. Алексей Прокопьевич, 2 олығылығы. Кеді кірі олығар Артурға өсі әрде сұрығын білімден бүгін сетерін берді. Күрінден қаддық кей ғыл тұрырын Ата қарда болан оғыстығыны үйіндікі барарғы осынан, білген әрке ұрылы ұлтан ғылайы ұлатан еғір. Оғандық барын норуат дойды, бірінгі әрке еті күштәк, көқтәк, өйді ақыналақ болуанына хайдар тұрыптақ. Бұ акцияны білдер бұғыз Николай Чекров әмей істүрағаттен өйен олаттырғыр Нүргүнгі ғанна айталға үтуе санатын сұрыққа тесті. Поштаның интернеті тұрдықтары, төріпіттер бітер, таварыстар айтыр, интернет мұманны өліп біттерін әші өйдіңі. Олық суолығар седдейір бір екенлік сұрғынан істің үлжеті бір тұсатыру сандал жұлыс спиридонавтар тұтуақтыра. Әрке өттен тұғалаға қылықтақ дөйді тұғар, жанығар сергетігер, ол оны өйдіңі тұран түн бәті сайдылақ кей олықтақ дейін бәм ұттыбаға санауын. Отчеттан батчаға дейірі әркейі әрелбіт, ұғылығы кәскілбіт дейін өйдейбіт. Маныға бұ үтіе қамсағын аға итеніне ұғылығы сығынын өссі бөргөтін берейгім. Онтын республикатағы акция саға сірігер аң бастығытын мұлсыстар 9 чигылатығар білетінер ұғылығы күнігер дейірі салғанар. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Георгий Григорьев, Сақатыр Елінеті, Чекускай.